Ungasinngitsunnguakkut finalertussat aallartittussaapput, inuiattut erinarsuut piareertilaanngualaariarlugu. Unammisussat aamma atii taaguerutsigit, inuiattut erinarsuut appinneqarumaarpoq. Piaarnerpaamik. Isiginnaartunut sammigussi taava inuiattut erinarsuut appinnialerpat tassunga saaginnarumaarpusi. Aap. Ima atii taagulaanngualaarlugit. Aap. Aap, tassa. Utoqqasaat U35 finale maannakkut ingerlanneqalerpoq. Tassani unammissapput B-67 Nuumminngaanneersut aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq Kangaatsiaminngaanneersut. B-67-imi unammisuussapput nummer 1, Kali Mathiassen. Nummer 3, Peter Titussen. Nummer 4, Nuka Peter Ottosen. Nummer 5, Peter Knudsen. Nummer 7, Manasse Geisler. Nummer 10, Knud Jens Lennert. Nummer 14, Ole Rasmussen. Nummer 17, Jakob Fleischer. Nummer 23, Gideon L. Kleist. Nummer 33, Inunnguaq Geisler. Aammalu sungiusaasuat qanoq ateqarnerpoq. Erik Hansen. Taavalu Utoqqasaat Kangaatsiaq unammisuussapput Niels Erik Silstad, Elias Vitterlein, nummer 1, nummer 4, Pavia Nukaaq Silstad, nummer 15, Jørgen Jeremiassen, nummer 7, Malik Jeremiassen, nummer 8, Jonas Lundblad, nummer 9, Pavia Silstad, nummer 14, Axel Silstad, nummer 17, Miki Jeremiassen, nummer 19, Seth Silstad. Sungiusaasuat Anda Mørch. Maannakkullu unammineq aallartitsinnagu inuiattut erinarsuuterput appinneqassaaq. Dommerusussaapput Lars Frederik Lundblad aamma Joshua Poulsen, ikiortigalugit Jens Qanormaa Jensen naggataarpit? Carlsen. Jens Carlsen. Aap. Unammilluarisi. Aap, makitseqqaalerput maannakkut. Peter Knudsen aamma Malik Jeremiassen holdimik makitsisuussapput. Soorlu una Kangaatsiarmiut aallartittoorniarpasittut. Aap, Kangaatsiarmiut maannakkut aallarteqqaassapput. Pavia Siegstad aallartitsisussaaq. Aap, maannakkut tassa finaali aallartinneqarpoq. Utoqqasaat Kangaatsiaq aamma B-67. Peter Titusenip ilummut Gideon Kleist, Peter Titusen. Peter Titusen periarfissarsiorpoq. Peter Knudsenimut tunniuteriakkani. Tunniuteriaraa. Utoqqasaat Kangaatsiamiit Jonas Lundblad anisimmagu maannakkut B-67 periarfissarsiorpoq, Peter Lundblad. Gideon L. Kleist, Peter, ai, ala, Peter Titussen. Maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq. Aamma anisiinnarlugu. Peter Titussen. Peter Knudsen. Peter Titussen. Jakob Fleischer. Peter Titussen. Imaluunniit Peter Knudsen. Tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Pavia Siegstad. Jørgen Jeremiassen. Periarfissarsiorpoq. Pavia Siegstad. Periarfissarsiorpoq. Ala. Jørgen Jeremiassen isertitseriaraluarpoq. Kisianni iluatsinnagu. Ai. Maannakkut B-67-ermiut periarfissarsiorput. Peter Titussen. Peter Knudsen. Periarfissarsiorpoq. Gideon L. Kleist. Peter Knudsen. Siumut. Siumut taarlua aniinnarmat. Maannakkut Utoqqasaat målianiittoq. Elias Vitalain. Siumut. Kisiannili Kangaatsiarmiut iluatsinngikkaat maannakkut B-67 sinaaninngaanniit. Gideon. Imaluunniit Nuka Peter Ottosenip ilummut. Isimmippaa kisiannili aamma iluatsinnagu. Malik. B-67-ermiut maannakkut arsaq ingerlappaat, Jakob Fleischer. Gideon Kleist Ole Rasmussenimut kisiannili Jørgen Jeremiassenip anisikkaa. B-67-ermiut maannakkut sisarnermiit ilummut Ole Rasmussen, Gideon Kleist. Isertitseriaraluarpoq måli qulaatiinnarlugit maannakkullu Eliasip siumut. Ai. Jonas Lundblad, Nuka Peter Ottosenimit neqarmat maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq frisparkerput, Pavia Siegstad isimmitsissaaq. Jørgen Jeremiassen, Pavia Siegstad. Malik Frederiksen, Elias, Malik Jeremiassen. Arsaq anisiinnarmagu maannakkut GSS-ermiut imaluunniit B-67-ermiut ingerlatsilerput. Knud Jens Lennert isertinneqarsimavoq. Knud Jens Lennert isertitseriarpoq aammalumi isertingajavillugu målmandi annaappaa. Kangaatsiarmiut Jørgen Jeremiassenip taata anisimmagu GSS-ermiut maannakkut ingerlatsileraluarput, Nuka Peterli aamma iluatsinngikkaa maannakkut Malik Jeremiassen, Utoqqasaat Kangaatsiaq siumut aammalu iluatsinnagu siumuinnarlugu. Kali Mathiassen, illuatungaanut kisianni aamma iluatsinnagu. Eliasip aamma tunniussaraluani Pavia Siegstadimut iluatsinngimmagu arsaq animmat B-67-ermiut sinaaninngaanniit ilummut. Ole Rasmussen, maannakkut periarfissarsiorpoq. Nuka Peter Ottosen. Nuka Peter Ottosen. Inunnguaq Fleischerimut, Inunnguaq Fleischer periarfissarsioraluarpoq kisianni maannakkut arsaq anilisimammagu Utoqqasaat Kangaatsiaq taanna sinaaninngaanniit ilummut. Ai. Malik Jeremiassen. Kangaatsiarmiut Utoqqasaat periarfissarsiorput. Pavia Siegstad. Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq Malik Jeremiassen. Aammali Malik Jeremiassenip Pavia Siegstadimit tungeriakkani iluatsinngitsooraa, maannakkut B-67-ermiut ilummut. Hjørne. Pavia Siegstadip anisimmagu maannakkut B-67 hjørnelerpoq. Ole Rasmussen piareersarpoq. Jonas Lundblad. Malik Jeremiassenimut, Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq. Malik Jeremiassen, siumut. Jørgen Jeremiassen. Jens Lennertip anisikkaa. Utoqqasaat Kangaatsiaq. Ilummut Jonas Lundblad, Malik Jeremiassen. Aap, tunniusseriarpaa Inunnguaq Fleischerip. Naa, kisianni Malik Jeremiassenimut tunniusseriarpaa animmat maannakkut B-67-ermiut. Peter Knudsen ilummut. Ai. Knud Jens Lennert. Arsaq iluatsinngimmagu Jonas Lundblad maannakkut. Ilummut Malik Jeremiassenip. Ai. Malik Jeremiassen. Kisiannili Peter Titussenimit asserneqarluni arsaq animmat. Utoqqasaat Kangaatsiaq. Titarnerminngaanniit ilummut. Pavia Siegstad, aammalu maannakkut Sat Siegstad iserpoq. Pavia Siegstad periarfissarsiornialerpoq ilummut timminnissaanut. Aammalu Malik Jeremiassenip iserteriaraluarlugu kisianni måli. Målmandimit asserneqarmat maannakkut hjørne. Sat Siegstad. Jonas Lundblad. Peter Knudsen. Periarfissarsingajaavippoq kisiannili maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq arsartigivaat Malik Jeremiassen. Jonas Lundblad. Aap, maannakkut tassa unammineq ingerlarusaarpoq. Knud Jens Lennert. Arlaatigut qanoq pineqarsimammat maannakkut B-67-ermiut. Gideon L. Kleist isimmitsigissaminut piareersarpoq. Gideon L. Kleist isertitaraluarpoq aamma ala isertingajavippaa kisiannili Pavia Siegstadip anisippaa. Peter Titussen aamma isertitseriarpoq kisiannili Utoqqasaat assersuisuat. Utoqqasaat Kangaatsiaq assersuisuat anisimmagu maannakkut Knud Jens Lennert hjørnertussanngorpoq B-67-ermiuni. Peter Titussen eqqannguaniippoq, Peter Titussen aammalu Gideon L. Kleist. Maannakkut, ai, Pavia Siegstad. Maria Siegstad suli ingerlatsisoq, Seth Siegstad. Malik Jeremiassen. Malik Jeremiassenip Pavia Siegstadimit tunniusseriarpaa. Peter Knudsenip tigullugu. Aallarukkaluarpaa kisianni arsaarneqarpoq. Pavia Siegstad maannakkut ingerlatsivoq. Periarfissarsiorpoq. Ai, ala. Jonas Lundblad tunniunngajappoq. B-67-ermiut Peter Knudsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Peter Titussen. Jakob Fleischer, isersimavoq Jakob Fleischer, aamma anivoq. Maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq. Seth Siegstad. Killinganiit ilummut isimmitsissaaq. Malik Jeremiassen siumut Jonas Lundblad tunniunneqarpoq kisiannili målmandip Kali Mathiassenip peerlugu avammut inissitippaa maannakkullu Utoqqasaat Kangaatsiaq måliminngaanniit Malik Jeremiassen. Ai. Aap, suu, Ulimuna, Ule Rasmussenip attoramiuk. Aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq. Utoqqasaat Kangaatsiaq frisparkertussanngorput. Malik Jeremiassen maannakkut piareersarpoq. Ala. Målit pulaasungarlugit arsaq anivoq. B-67 måliminngaanniit Ole Rasmussen maannakkut tunineqarpoq. Ole Rasmussen periarfissarsiorpoq Nuka Peter Ottosen. Nuka Peter, ai. Jørgen Jeremiassen massakkut arsaq tiguaa, Malik Jeremiassen siumukkani iluatsinngitsoorpaa maannakkut. B-67-ermiut Jakob Fleischer periarfissarsiulerpoq, Ole Rasmussen. Ai. Aammali B-67-ermiut suli tigumivaat. Jakob Fleischer siumukkani iluatsinngikkaa. Inunnguaq Fleischer B-67-ermiuni isersimavoq. B-67-ermiut maannakkut ilummut. Jakob Fleischer. Ole Rasmussen. Nuka Peter Ottosen. Periarfissarsiorpoq. Jakob Fleischer. Jakob Fleischer periarfissarsiorpoq. Ai. Aammalumi Inunnguaq Fleischer isertippaa. Taamaalilluni B-67 ataaseraarpoq. Unamminerup immikkoortuatassiulliup naammassinissaanut 7 minutsit 55 sekundiinnanngortut B-67 isertitsivoq, Inunnguaq Fleischer isertitsisoralugu. Maannakkut aallarteqqinneqarpoq. Jørgen Jeremiassen isertitseraluarpoq kisiannili målit uniorlugit. Kali Mathiassen siumut. Kisiannili Malik Jeremiassen siulliuffigalugu niaqquminik arsaq anisikkaa. Jakob Fleischer maannakkut hjørnertussanngorpoq. Peter Knudsen. Peter Knudsen periarfissarsiorpoq kisianni Jonas Lundblad siulliuffigaa. Nuka Peter Ottosen aamma siulliuffigaluarpaa maannakkut. Ai. Ala. Kangaatsiarmiunit siumoorneqartoq Malik Jeremiassenip angunerunnitsoorpaa. Aammalu Jørgen Jeremiassenip anisikkaa B-67 titarnerminngaanniit Nuka Peter Ottosen. Aappi tassa titarnermiittussaavoq arsaq. Taanna aataatungaanut iliinnariarlugu Nuka Peter isimmikkaluaramiuk maannakkut tassa Utoqqasaat Kangaatsiaq titarnerminngaanniit ilummut Jørgen Jeremiassen maannakkut periarfissarsiorpoq. Malik. Kisiannili Peter Knudsenip arsaq anisimmagu Utoqqasaat Kangaatsiaq titarnermiit ilummuussapput. Malik Jeremiassen isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. B-67 målmanditua Kali Mathiassen. Gideon L. Kleistimut kisiannili Miki Jeremiassenimit arsaarneqartoq, taamaakkaluartoq. Kali Mathiassenip tiguaa Gideon L. Kleist. Arsaatini katattooramiuk maannakkut qilersulaariarlugu. Kali Mathiassen. 1 minut. Knud Jens Lennert periarfissarsiorpoq. Peter Titussen. Knud Jens Lennert. Peter Titussen. Peter Knudsen. Peter Titussen. Knud Jens Lennert. B-67-ermiut periarfissarsiorput. Peter Titussen. Assa avammut anisiinnarlugu. Maannakkut Sat Siegstad. Peqqasaa Kangaatsiaq titarnerminngaanniit arsamik ilummut. Kisiannili Jørgen Jeremiassen ilummut ilummitsigaluarpoq kisiannili B-67 målmandi ajornartorsiutaanngitsumik. Knud Jens Lennert aammalumi isertitsivoq. Inuit marluk. Inuit marluk salloqittariarlugit målit isertippaa Jens. Imaluunniit Knud Jens Lennert. Timeout. B-67-ermiut marlungaarput immikkoortumi siullermi minutsit arfinillit 31 sekundillu muminnissamut sinneruttut. Maannakkut timeout naammassivoq. Sat Siegstad. Malik Jeremiassenimut. Malik Jeremiassenip Sat Siegstadimut tuneriakkani iluatsinngikkaa animmat. Maannakkut B-67-ermiunit sinaaninngaanniit Peter Titussen qulaatigut kisiannili Pavia Siegstadip anisikkaa. B-67-ermiut maannakkut sinaaninngaanniit ilummut ilimmitsisussaassapput. Allarterisoq allarteritsilaariarlugu. Aap. Peter Titussen, maannakkut periarfissarsiorpoq. Ole Rasmussenimut. Ai, ala, Kitson Kleist, isertitseriaraluarpoq målmandi annaappaa kisiannili. Utoqqasaat Kangaatsiaq anisimmassuk maannakkut Knud Jens Lennert. Aamma Jonas Hansen, Jonas Lundbladip anisimmagu. B-67-ermiut. Maannakkut aamma Tarnoorminngaanniit Knud Jens Lennert ilummut. Peter Titussen, Ole Rasmussen kisiannili Eliasip avammut anisikkaa. B-67-ermiut sinaaninngaanniit Peter Titussen maannakkut ingerlatsivoq. Gideon L. Kleist. Knud Jens Lennert. Arlaatigut Pavia Siegstadimit naallerneqarsimarpasimmat frispark. B-67-imut. Gideon L. Kleist. Ala. Kisiannili arsaq animooq. Måliminngaanniit Iliarsi. Aksel Siegstadimut. Pavia Siegstad aamma periarfissarsiorpoq aammalu Peter Titussen. Kisianni Peter Titussen sigoqqippaa. Ole Rasmussen periarfissarsiorpoq. Ole Rasmussen. Aap. B-67 maannakkut sinaaninngaanniit Ole Rasmussen Gideon L. Kleistimut tunniussaa isimikkaluarpaa kisianni Pavia Siegstad anisimmagu. Aamma taamatut Pavia Siegstad aamma aniseqqimmagu B-67 sinaaninngaanniit Gideon L. Kleist kisiannili arsaq anisinnarlugu. Jonas Lundblad siumut. Gideon L. Kleist. Gideon L. Kleist arsaq tiguaa. B-67. Siumut. Nuka Peter Ottosen arpatassinnaavarput kisiannili anguanngitsuulaarlugu anisoq. Aksel Siegstad maannakkut Jonas Lundbladimut tunniullugu Peqasa Kangaatsiaq periarfissarsiulerput. Malikimut. Ai, ala, anivoq. Malik tigunerliortoorlugu arsaq anivoq. Taamaattumik Utoqqasaat Kangaatsiarmiut hjørnerput Malik Jeremiassen. Ai, aamma arsaq anisiinnarlugu. Kali Mathiassen siumut. Knud Jens Lennert, Jonas Lundblad, illit siulliuffigalugu aammali. Kangaatsiarmiut iluatsinngitsoorlutik maannakkut B-67-ermiut arsaq tiguaat Nuka Peter Ottosen. Aamma anivoq. B-67-ermiuni Manasi Geisler isertissimavaat. Aksel Siegstad, Jonas Lundblad. Periarfissarsiorput Aksel Siegstadimut. Aksel Siegstad. Ai. Nuka Peter Ottosenip tunguaniit. Aksel Siegstad tunguagu maannakkut frispark. Jonas Lundblad, Aksel Siegstad. Imaluunniit Pavia Siegstad. Maannakkut. Nuka Peter Ottosenip avataanut anisimmagu maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq. Aksel Siegstad. Malik Jeremiassen. Kisiannili målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik Malik Jeremiassen, Pavia Siegstad. Utoqqasaat Kangaatsiaq anisimmassuk. Aamma titarnerup avataaniimmat maannakkut Kangaatsiarmiut Aksel Siegstad titarnerminngaanniit ilummut Jonas Lundblad, Malik Jeremiassen. Periarfissarsiorput. Knud Jens Lennert anisimmagu Kangaatsiarmiut maannakkut Jonas Lundblad ilummut. Anittussaavoq Malik Jeremiassen. Aamma ingasanaarlugu avammut anisikkaa B-67-ermiut maannakkut titarnerminngaanniit ilummut Nuka Peter Ottosen piareersarpoq. Aammalumi Knud Jens Lennertimut. Nuka Gideon. Knud Jens Lennert periarfissarsiorpoq. Malik Jeremiassenit tigugaa. Periarfissarsiorpoq. Ai. Nuka Peter Ottosenip satsistai. Unamminngaanniit. Maannakkut. Utoqqasaat Kangaatsiaq. Frisparkertinneqassapput. Minutsit sisamat sinnerupput unamminerup siulliup immikkoortuata naammassinissaanut. 2-0-imik B-67 siuaqqavoq. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut frispark Malik Jeremiassen. Kisiannili Peter Knudsenip anisimmagu maannakkut Jørgen Jeremiassen ilummut Malik Jeremiassenimut Jonas Lundblad. Sat Siegstad. Niaqquminik anisimmagu B-67 ilummut Jakob Fleischer. Gideon Kleist. Jonas Lundbladimit tunniunninngaanniit. Maannakkut B-67-ermiut frisparkertinneqalerput. Jakob Fleischer, iluatsinngikkaa Jonas Lundbladimut, kisiannili aamma Peter Knudsenip arsaq tiguaa. Siumut ingerlappaa Peter Titussen, ala, aammalumi Jakob Fleischer torrallallugu. Måli kisianni isertippaa, taamaalilluni B-67 pingasoraarput. Utoqqasaat Kangaatsiaq suli isertitaqanngitsut, minutsit pingasut 32 sekundillu unamminerup immikkoortuata siulleq naammassissaaq. Jørgen Jeremiassen, Malik Jeremiassen, Jonas Lundblad, Sat Siegstad, Malik Jeremiassen, siumugaa kisianni tunisaqarani animmat B-67-ermiut måliminngaanniit naloriussissapput. Kali Jakob Fleischerimut, Jakob Fleischer Ole Rasmussenimut, Ole Rasmussen iserteriarpaa kisiannili Malik Jeremiassenip asserlugu arsaq anisippaa. B-67-ermiut hjørnertussanngorput, Ole Rasmussen taakku piareersarpoq. Gideon Kleist. Arsaq anisimmagu. Sinaaninngaanniit. Utoqqasaat Kangaatsiaq ilummut imitsissapput Sat Siegstad. Jørgen Jeremiassen. Malik Jeremiassen. Malik Jeremiassen periarfissarsiorpoq Jørgen Jeremiassenimut. Malik Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Jonas Lundblad isertitseriarpoq kisiannili målit uniulaarlugit. Arsaq anivoq. Kali maannakkut siumut. Jakob Fleischerimut, Jakob Fleischer maannakkut periarfissarsiulerpoq. Iserteriarpaali kisianni Malik Jeremiassenip attormagu maannakkut B-67-ermiut hjørnertussanngorput. Ole Rasmussen taakku piareersarpoq. Kingumut Peter Titussen. Peter Titussen periarfissarsiorpoq Jakob Fleischer, aammalu ajunngivilluni Peter Titussen tunineqarpoq, tassalumi aamma isertippaa. Kusanaqisumik Peter Titussen. Jakob Fleischer, iluarisaannik Panteralugu. Peter Titussen. Isertitsivoq. B-67 sisamaqartillugu. Kangaatsiarmiut, Qeqqata Kangaatsiaq. Målmandertik aarlaappaat. Sats Siegstad målmanderilerlugu soorluuna overtalerniarsamaartut. Pavia Siegstad isertinneqarsimavoq aammalu Mikkel Jeremiassen. Qeqqata Kangaatsiani. Pavia Jeremiassen, Pavia Jeremiassen, Ninias Pavia Siegstad. Pavia Siegstad marluk maannakkut isersimalerput Qeqqata Kangaatsiami. Jakob Fleischer periarfissarsiorpoq kisiannili utersaartoq Ole Rasmussenip aamma isertitaraluarluni iluatsinngikkaa målmandip singullugu maannakkut anisoq. B-67-ermiut periarfissarsiulerput, 2 minut sinneruppoq, minutsit naammassinissaannut immikkoortut siulliit. Ai! Sats Siegstad. Målinittuat. Ole Rasmussenip niaqqummillugu anisippaa. Maannakkullu Pavia Siegstad. Ilummut Jørgen Jeremiassenimut. Jørgen Jeremiassen periarfissarsiulerpoq. Pavia Siegstad. Aammali tunisaqaraani. Arsaq anivoq, timeout. Immikkoortoq siulliup naammassinissaanut minutsi ataaseq 37 sekundillu kisinngorupput, 4-0-imik B-67 siuaqqavoq. Maannakkut B-67-ermiut arsamik ingerlatsipput, Peter Knudsen. Peter Knudsen, Kimulaq Otto. Peter Knudsen. Nuka Peter Ottosen, imaat. Peter Knudsen. Jakob Fleischerimut. Jakob Fleischerip. Ai. Maannakkut Kangaatsiarmiunut attorneqarsimammat maannakkut B-67 sinaaniit Nuka Peter Ottosen. Peter Knudsen, Gideon L. Kleist, Peter Knudsen, Gideon L. Kleist, periarfissarsiorput B-67-ermiut siumut Jakob Fleischerimut, Jakob Fleischer, aammalumi Nuka Peter Ottosen iserteriaraluaraa målmandi annaallugu animmat B-67-ermiut hjørnertussanngorput, Jakob Fleischer taakku piareersarpoq. Gideon L. Kleist. Jakob Fleischer. Ai, ala. Isertingajappaa målmandilli asserlugu. Maannakkut B-67-ermiut. Saasimmippaat. Peter Knudsen. Gideon L. Kleist, Peter Knudsen. Nuka Peter Ottosen. Nuka Peter. Kingulaq Peter Knudsenimut. Kisiannili Jørgen Jeremiassenip arsaq tigoriasaarpaa maannakkullu. Utoqqasaat periarfissarsiulerput Jonas Lundblad, Jørgen Jeremiassen. Pavia Nukaaq Siegstad. Kisiannili Kangaatsiarmiut iluatsinngitsooraat maannakkut. B-67-imiut. Arsaq ingerlappaat. Kisiannili suli arsaq ingerlallugu. Jakob Fleischer. Ai, ala. Seth Siegstad siumut kisiannili maannakkut unammineq immikkoortua naammassivoq. B-67 sisamaraqqapput. Utoqqasaat Kangaatsiaq suli isertitaqanngitsut. Unikkallarnerani pausilaarpugut. Kiugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk. Immikkoortup aappaa finalemi maannakkut aallartinneqarpoq. B-67-ermiut maannakkut ingerlatsipput, kisiannili Pavia Siegstadip anisikkaa maannakkut B-67-ermiut. Paanip sinaaniit ilummut Ole Rasmussen. Nuka Peter Ottosenimut, Nuka Peter Ottosen. Siumut, kisianni Pavia Siegstadip angumeralugu arsaq tiguaa. Malik Jeremiassenimut, Malik Jeremiassen, kingumulaaq Jørgen Jeremiassen. Siumut, kisiannili målmandip tigullugu. Knud Jens Lennert periarfissarsiorpoq, kisiannili arsaarneqarluni maannakkut Jonas Lundblad aamma ilaminik tunisaqarani B-67-ermiut maannakkut arsaq ingerlatilerpaat. Gideon Kleist, Jørgen Jeremiassenimit assarneqarluni Gideon Kleist suli periarfissarsiorpoq, kisiannili Jonas Lundbladip anisikkaa maannakkut B-67-ermiut hjørnertussanngorput. Knud Jens Lennert periarfissarsiorpoq. Hjørnerlugu. Kisiannili Gideon Kleistip isimmitaa Kangaatsiarmiunit anisinneqarmat hjørneqqissapput. Knud Jens Lennert periarfissarsiorpoq. Ai, ai. Ja. Kangaatsiarmiut qanoq pisoqarsimammat Kangaatsiarmiut maannakkut frisparkertinneqarput. Jørgen Jeremiassen isimmitsilerpoq. Kisiannili Knud Jens Lennertip attorlugu anisimmagu maannakkut Peqasaat Kangaatsiaq Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq. Jonas Lundblad Pavia Siegstadimut uterteqqillugu. Pavia Siegstad Jonas Lundbladimut. Jørgen Jeremiassen. Malik Jeremiassen. Jonas Lundbladip ilaminut tuneraluarlugu anisiinnaraa maannakkut B-67-ermiut. Peter Knudsen titarnerminngaanniit ilummut. Kisiannili aamma ilaminik tunisaqarani arsaq animmat. Måliminngaanniit Sat Siegstadip naloriuppaa. Pavia Siegstad maannakkut periarfissarsiorpoq. Ai, aammalumi Kangaatsiarmiut maannakkut. Aallarteqqaalaarneqassaaq. Kangaatsiarmiut, Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut asussipput, kisiannili Malik Jeremiassen ilaminik tunisaqarani Gideon Niklas tuniinnaramiuk, taamaakkaluartoq aamma illuatungaani Jørgen Jeremiassenip siumaluarlugu akeqqani tuniinnarpai. Peter Knudsen, Nuka Peter Ottosen. B-67-ermiut periarfissarsiulerput. Ai. Jørgen Jeremiassenilli arsaq tiguaa. Jonas Lundblad. Jørgen Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Jonas Lundblad. Pavia Siegstad. Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq. Malik Jeremiassenimut Jonas Lundblad maannakkut periarfissarsiulerpoq. Pavia Siegstad. Jørgen Jeremiassenip aamma tunisaqarani Peter Knudsen timmitsigaluarpoq, kisiannili arsaq animmat maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq Siumut isertitseriaraluarpoq Pavia Siegstad, kisiannili målit qulaallugit. B-67-ermiut maannakkut. Ai, Pavia Siegstad ilaminik tunniussagaluarpoq, kisianni B-67-ermiut siulliuffigivaat. Peter Knudsen. Inunnguaq Fleischer. Knud Jens Lennert periarfissarsiorpoq. Jens, ai, ala. Erik Jeremiassenip siulliuffigivaa. Janili. Jens Lennertip torsimammagu kingulliulluni. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut siumut nalussuoq. Peter Knudsen, B-67, maannakkut periarfissarsiorpoq aammalu isertitseriaraluarpaa kisianni måli saneqqutiinnarlugit. Sat Siegstad Malik Jeremiassenimut, Malik Jeremiassen maannakkut periarfissarsiulerpoq. Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq, Jonas Lundberg Pavia Siegstadimut, Pavia Siegstad suli ingerlatsivoq. Aammalu B-67-ermiut ai. B-67-ermiut aamma aniseqqammerput maannakkut. Utoqqasaat Kangaatsiaq Pavia imaluunniit Jonas Lundblad Malik Jeremiassenimut, Pavia Siegstadimut tunniunneqartoq kisianni iluatsinneqanngitsoorpoq. B-67-ermiut maannakkut. Titarnermiit Peter Titussen piareersarpoq. Jakob Fleischer, Peter Titussen, siumut, ai. Pavia Siegstad, atiiminut Pavia Siegstadimut kisiannili iluatsinngikkaat Peter Titussenip maannakkut arsaq ingerlappaa B-67 siumut. Aammalumi Inunnguaq Fleischer maannakkut periarfissarsiorpoq. Ole Rasmussenimut utimut Peter Titussen. Jakob Fleischer periarfissarsiorpoq. Jakob Fleischer isertitseriarpoq kisianni målmandi annaallugu. Aammalu B-67-ermiuni Jakob Fleischerip anisimmagu maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq. Ilummut isertitsissaaq Malik Jeremiassen kisiannili aamma sakkortunaartoorlugu arsaq anisiinnarpaa. B-67-ermiut maannakkut periarfissarsiulerput, Ole Rasmussen aamma isimminaartoorlugu. Arsaq animmat Utoqqasaat Kangaatsiaq. Jonas Lundblad. Pavia Nukaaraq Siegstad. Jonas Lundblad. Miki Jeremiassen. Pavia Nukaaraq Siegstad periarfissarsiorpoq. Jonas Lundbladimut. B-67-ermiut arsaq anisimammassuk. Utoqqasaat Kangaatsiaq. Jørgen Jeremiassen. Utoqqasaat Kangaatsiaq. Utoqqasaat Kangaatsiarmiut overtalerput, målmandertik peqatigalugu maannakkut arsarneq ingerlappaat. Jonas Lundblad, Miki Jeremiassen, kisianni iluatsinnagu Jakob Fleischerip målit inoqanngitsut, ala! Iserteriagaa stolpe eqquinnarlugu sila avammut animmat, maannakkut Kangaatsiarmiut. Sat Siegstad. Jørgen Jeremiassenimut. Jørgen Jeremiassen maannakkut periarfissarsiorpoq. Pavia Nukaaraq Siegstad, Miki Jeremiassen. Jørgen Jeremiassen, kisiannili Jørgen Jeremiassenip anisimmagu maannakkut B-67-ermiut. Titarnerminngaanniit Gideon L. Kleist. Peter Titussenimut. Peter Titussen maannakkut periarfissarsiorpoq siumut Ole Rasmussenimut tunniuteriaraa kisianni Pavia Siegstad siulliuffigalugu Jørgen Jeremiassen, Miki Jeremiassen isertitseriaraluarpoq kisianni aamma iluatsinngitsoorlaarlugu arsaq anivoq. B-67-ermiut siumugaa målmandip Pavia Siegstad siulliuffigalugu maannakkut periarfissarsiorpoq. Pavia Siegstad Miki Jeremiassenimut. Pavia Siegstad Jørgen Jeremiassen. Pavia Siegstad. Ai, ala. Kisiannili arsaq tunniunnersortorlu animmat maannakkut. Gideon Kleistip ilummut Peter Titussenimut. B-67-ermiut periarfissarsiornialerput. Peter Titussen ilummut. Imaluunniit iluatsippallaarnagu aamma arsaq animmat maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq. Aap. Pavia Siegstadip attoramiuk, maannakkut B-67-ermiut frisparkilerput, Peter Knudsen siumut, kisiannili tunniussaqarani maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq Malik Jeremiassenimut, Malik Jeremiassen. Periarfissarsiornialerput. Pavia Siegstad utimut, Malik Jeremiassenimut. Malik Jeremiassen. Jonas Lundblad, Malik Jeremiassen. Jonas Lundblad. Kingumut. Ai, ala! Måliminnut isertittuajaippa. Sat Siegstadip anisikkaa. B-67-ermiut hjørnertussanngorput. Nuka Peter Ottosen. Maannakkut hjørnissaaq. Gideon L. Kleist. Kisiannili Malik Jeremiassenimut asserneqarmat maannakkut aamma hjørneqqissaapput B-67-ermiut. Nuka Peter Ottosen. Gideon L. Kleist. Nuka Peter. Kingumut målmandiminnut. Kali, Nuka Peter. Ja, ai. Jakob Fleischer, iserteriaraa målmandip annaallugu anisikkaa maannakkut B-67-ermiut hjørnertussanngorput. Jakob Fleischer, piareersarpoq. Nuka Peter Ottosenimut maannakkut B-67-ermiut periarfissarsiorput. Kalip siumuunga Utoqqasaat Kangaatsiaq tiguneqarpoq taamaattorli Peter Knudsen aamma Nuka Peter Ottosen tuniaraluarlugu avammut anisiinnarmagu maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq sinaaninngaanniit ilummut. Malik Jeremiassen ilummut. Ai, Nuka Peter Ottosenip maannakkut anisimmagu hjørnerput. Hjørnertussaapput Utoqqasaat Kangaatsiaq, Jonas Lundblad. Pavia Siegstadimut, Pavia Siegstadilli isimminnerliorlugu avammut anisikkaa maannakkut B-67. Jakob Fleischer. Gideon L. Kleistip Peter Knudsenimut tunisaa, Peter Knudsen iserteraluarpaa umiorluguli. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut periarfissarsiorput, Malik Jeremiassen. Pavia Siegstad atiminut, Pavia Siegstadimut. Malik Jeremiassen. Pavia Nuka Siegstad. Malik Jeremiassen. Pavia Siegstadimut, Pavia Siegstad maannakkut periarfissarsiorpoq. Aammalumi Jakob Fleischer. Arsaq anisikkaa maannakkut. Utoqqasaat Kangaatsiaq, Malik Jeremiassen. Titarnermiit ilummut. Kisianni Nuka Peter attorsimammagu maannakkut Pavia Nuka Siegstadip ilummuaraluarpaa kisianni iluatsinnagu. B-67-ermiut maannakkut saassussipput. Jakob Fleischer isertitseriarpoq kisiannili Iliarsip arsaq imaluunniit stolpermat maannakkut. Kangaatsiarmiut Pavia Siegstad, Jørgen Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Malik Jeremiassen, Jørgen Jeremiassen. Kisiannili Kangaatsiarmiut attorsimammassuk. Kisianni Jakob Fleischerip kingulliulluni attorsimammagu Kangaatsiarmiut ilummut. Arsalitsipput Jørgen Jeremiassen maannakkut periarfissarsiorpoq. Gideon Elkarisilli asserlugu arsaq anisikkaa maannakkut Kangaatsiarmiut Jørgen Jeremiassen. Miki Jeremiassen aamma isertinneqarsimavoq. Miki Jeremiassen sinaaninngaanniit Jørgen Jeremiassenimut. Periarfissarsiorput. Ja, Miki Jeremiassen iluatsinngitsooraa maannakkut Jakob Fleischerip aamma iluatsinngitsoorlugu. Ilimini tusaqanngitsoortoq Kangaatsiarmiut siulliullutik. Miki Jeremiassen periarfissarsiorpoq Jonas Lundblad. Ai. Peter Knudsenip. Jakob Fleischerimut tunniullugu. Peter Knudsen, Nuka Peter Ottosenimut, Nuka Peter Ottosen. Periarfissarsiorpoq Peter Knudsen. Inunnguaq Fleischer tunniariarneqaraluartoq Jørgen Jeremiassen siulliuffigalugu iserteriarpaa målillu niulaarlugit. Nuka Peter Ottosen maannakkut B-67 periarfissarsiorpoq. Inunnguaq Fleischer tunineqarpoq. Knud Jens Lennert maannakkut periarfissarsiorpoq. Aammali. Målimiittup. Iliarsip aamma anisimmagu maannakkut B-67-ermiut titarnermiit ilummut. Knud Jens Lennert, Nuka Peter Ottosenimut. Nuka Peter Ottosen. Inunnguaq Fleischer. Kingumut. Nuka Peter Ottosenimut. Ole Rasmussen. Knud Jens Lennert. Nuka Peter Ottosen. Periarfissarsiorput B-67-ermiut. Ole Rasmussen tunineqarpoq aammalumi iserteraluarpaa kisiannili målmandip annaallugu Jørgen Jeremiassen maannakkut saminngaffetsivoq Malik Jeremiassenimut. Kangaatsiaq Utoqqasaat periarfissarsiorput. Jørgen Jeremiassen. Jonas Lundbladimut, Jonas Lundblad maannakkut periarfissarsiorpoq. Jonas Lundblad suli periarfissarsiorpoq arsaq tigummivaa. Kisiannili B-67-ermiunit Knud Jens Lennertip arsaq tigullugu maannakkut B-67-ermiut Inunnguaq Fleischerip Nuka imaluunniit Peter Titusenimut tunniunnerluaraluarlugu. Kisianni B-67-ermiut tigoqqippaat. Illuatungaani Pavia Nuka Siegstad arsaq tigoriasaarpaa. Sat Siegstad. Pavia Siegstad. Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq kisianni aap, ala. Iluatsingajavippaat målmandip Kali Mathiassenip tigullugu arsaq. Ole Rasmussen periarfissarsiorpoq. Ui, suli arsaq ingerlappaa kisiannili Elias Vitalainip arsaq anisimmagu maannakkut B-67-ermiut hjørnertussanngorput. Minutsit pingasunngilaarlugit unamminerup naammassinissaanut kisingarupput. B-67-ermiut Ole Rasmussen. Hjørnerpoq. Peter Titussen isertitseriarpoq aammalumi torrallavillugu iserteriakkani iluatsippaa taamaalilluni B-67 pissartanngornissaminut. Qulakkeerinnipajalerpoq. Aammami immaqa qulakkeerinnittutut oqaatigineqarsinnaavoq måli tallimat. 5-0-imik siuarmata minutsit pingasut 29 sekundillu sinneruttut. Ole. Peter Titussenip aatsaannguaq isertitami pingajussaa isertikkaa. B-67-ermiut tallimaarput. Time out. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut aallartissapput. Sat Siegstad. Jonas Lundbladimut, Jonas Lundblad siumut, kisianni ilimi tunisaqarani Peter Titussen maannakkut. Ai. Elias Vitalainip siunerliortorlugu anisimmagu maannakkut B-67-ermiut Peter Knudsen. Hjørnerluni. Knud Jens Lennert kisianni arsaq anisiinnarpoq. Miki Jeremiassenip hjørnerminngaanniit ilummutissavaa. Jonas Lundblad. Jonas Lundblad suli periarfissarsiorpoq. Pavia Siegstad siumut Knud Jens Lennert siulliuffigalugu. Arsaq tiguaa B-67-ermiut maannakkut periarfissarsiorniarlutik. Peter Knudsen, Peter Titussen, uterteqqillugu. Knud Jens Lennert, Peter Titussen, utertillugu Peter Knudsenimut. Inunnguaq Fleischer. Peter Titussen. Kisiannili Kangaatsiarmiut arsaq anisimammassuk maannakkut B-67-ermiut. Peter Titussen ilummut. Kali Mathiassenimut. Kali Mathiassenip Inunnguaq Fleischerimut kisiannili Pavia Siegstadip anisikkaa. B-67-ermiut hjørnertussanngorput. 2 minutter 33 sekundillu unamminerup naammassinissaanut sinnerupput. Peter Titussen. Knud Jens Lennert. B-67 periarfissarsiorpoq. Suli periarfissarsiorpoq. Arsaq ingerlappaa aammalumi iserteriaraluaraa kisiannili målmandip anisippaa. Inunnguaq Fleischer maannakkut. Ai, ala. Knud Jens Lennert stolpiinnarluni. Isertitseraluarnermini maannakkut Pavia Siegstad. Miki Jeremiassenimut tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsooraa. Knud Jens Lennertip. Ai, aammalumi Jonas Lundblad toqqallallugu isertillualaassoqaa. Kangaatsiaq Utoqqasaat målimik ataatsimik isertitsipput. Jonas Lundblad toqqallallugu sakkortujaarsuarmik isertikkaa, isiginnaartut taama nuannaarneqalaavissorpoq. Time out. B-67-ermiut aallartitsissapput, Jakob Fleischer. Minutsit marluk. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa oqaatigisinnaanngorugunarparput B-67-ermiut massakkut pissartanngortut. Aammalu Kangaatsiarmiut, Utoqqasaat Kangaatsiaq nummer to-nngortut. Aammalumi Peter Titussenip Jakob Fleischerimit tunineqarnermik kunuisaanik målip saannguani isertitsivoq. Taamaalilluni B-67 qulakkeerpaa. Futsalimi +35-ni nunatsinni pissartanngornertik. 6-1. Aammalu Utoqqasaat Kangaatsiaq nummer to-nngorput. Ajunngivippoq aamma taanna angusaat. Kusanaq. Maannakkut Kangaatsiarmiut titarnerminngaanniit ilummut isimmitsissapput. Frisparkertinneqartussat ukua. Pavia Siegstad isimmitsissaaq. Pavia Siegstad, Miki Jeremiassen, Janili. B-67-ermiunit attorneqarmat maannakkut hjørnissapput. Seth Siegstad. Pavia Siegstadimut, Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq, kisiannili Jakob Fleischer siulliuffigalugu taamaakkaluartoq Jonas Lundblad periarfissarsiorpoq, arsartigullugu Jonas Lundblad, Pavia Siegstadimut, Miki Jeremiassen siumut, Seth Siegstad tunigaluarpaa kisiannili maannakkut Gideon L. Rosing, Gideon Rosing, Gideon L. Kleist. Jakob Fleischer tunigaluarpaa, Jakob isertitseraluaraa maannakkut utersaartoq tiguneqaqqippoq. Peter Knudsen, Peter Titussenimut, Gideon L. Kleist, periarfissarsiortoq Kangaatsiarmiut tiguneqarpoq. Aammali anguerinngitsoorlugu. Jakob Fleischer. Ala isertitsingajappoq. Iliarsilli annaallugu maannakkut Jørgen Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Pavia Nukaaraq Siegstad. Miki Jeremiassen, Pavia Nukaaraq Siegstadimut. Uterteqqillugu. Miki Jeremiassen, Jørgen Jeremiassen, Miki Jeremiassen. Pavia Siegstadimut, Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq. Jørgen Jeremiassen siumut, Pavia Nukaaraq Jeremiassenimut tunniukkaluarpaa kisiannili iluatsinngitsooraa maannakkut B-67-ermiut periussissapput. Peter Knudsen, iluatsinngitsooraa. Maannakkut Miki Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Ai, iluatsinngitsoorlugu Peter Titussenip massakkut arsartinnguaa kisiannili aamma tunniutiinnarlugu. Gideon L. Kleist periarfissarsiorpoq kisiannili arsaq anivoq. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut arsaq ingerlatsipput. Aammalumi unammineq naammassivoq. B-67 arfinilaarluni pissartanngorpoq. Utoqqasaat Kangaatsiaq ataatsimi isertitaarlutik nummer to-nngortut. Taamaalillutik Futsal Utoqqasaat B-35 nunatsinni pissartanngorniunnerat naammassivoq. Kangaatsiarmiut, Utoqqasaat Kangaatsiaq, nummer to-nngortut. Pilluaqquagut aamma angusaat kusanaqaaq nummer to-nnguaramik bronzeinnallutik. B-67-ermiullu aamma pilluaqqullugit pissartanngornerini. Taamatullu aamma SAK bronzeinnannerini. Erniinnannguaq præmianik agguaaneq ingerlanneqassaaq. Aap, Kangaatsiarmiut isiginnaartumik qujapput, isiginnaartullu aamma nuannaarsualaarpat. Erniinnannguaq tassa præmianik agguaaneq ingerlanneqassaaq. Tussiuteqarpugut. Tus. Sassaqquinnarigit. Sulut sassaqquinnarigit. Træningaani. Takussaavit. Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.